Iha alegasaun, Ministériu Obras Públikas fó kompensasaun husi vítima eviksaun balun ho maneira seluk. Hahú tinan kotuk no inísiu tinan 2025, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana kontinua hasai komunidade sira ne'ebé okupa espasu públiku no hela iha fatin ne'ebé risku ba dezastre. Komunidade afetadu husi eviksaun balun fila ona ba ida-idak nia munisípiu, no governu promete katak sei fó indemnizasaun ba komunidade. Iha mós komunidade balun ne'ebé sente prejudikadu no lori ona governu ba tribunál. Iha julgamentu, tribunál deside katak governu iha razaun, tanba komunidade okupa espasu públiku hodi harii restaurante. Maibé tuir informasaun ne'ebé GMN asesa husi fonte kredivel balun, Ministériu Obras Públikas tenta fó indemnizasaun ba vítima, maske sira lakon iha tribunál. Nune'e Ministériu Administrasaun Estatál haruka ona karta ba Ministériu Obras Públikas atu kansela pagamentu. Maibé tuir fontes ne'e, Ministériu Obras Públikas kontinua buka dalan hodi kompensa vítima ne'ebé ninia restaurante hetan sobu ho maneira seluk. Bainhira jornalista GMN tenta konfirma informasaun ida-ne'e ho Ministru Obras Públikas Samuel Marçal, governante ne'e lakohi fó komentáriu, tanba okupadu ho servisu seluk. Ekipa kobertura, GMN.